Mitay irol iyeg loy na shilol apon balop milagi thau pugadaba sing washak lobagi thauram ama ngasi hayeng khongban ufong yumfam da laiba Lainingthou Sanamahi ge sanglen da pangthokre kumjali singani kunga manga dagi kumjali singani kunga nipan fawba thau pu na bakhallaba sing ado Lainingthou Sanamahi Temple Board LSTB ge mai baren maisnam ibobana luchinglaga laishon tinson gi thabak thauram sing pangthoklaba matung washak pagi thauram adu pangthokhi ngasi wasak laukiba sing adudi president oina waikom gojen mitay secretary general oina paunam thakabam mitay amasung thaumi kunganipani thauram aduga mari leinina milalgi president oina wasak lauraba waikom gojen mitay na paumi sing da hai mayek amadi lol chawkhat hannaba tonganba institute ama thamba yamna mathau tai institution asi athuba matamda lingnaba loop asina Manipur laingakta takshin ba hauragani masida natana irol iek ase mapung fana chawkhat hannaba Manipur University of Culture da tonganba department ama thamnaba su honaragani maitailon ase classical language ta chanbagi matang da semkiba state level committee gi khongjel yansin naba yangshin ba hauragani mamang da laingakil language planning and implementation a imalon chawkhat naba semkiba lexicon committee athuba matamda loop asna yangshin ba hauragani loop asina irol amadi iek chawkhat naba changsilak ni bakongthang sing asida miyamna sagatuna imalon ase chawkhat naba punna hotnamina si haina mahakna makha takhe akhoi ahan mamakta da akhoi milan gi akhoi na hojik laiba anoba thau puba sing asina akhoi na lepchari base akhoi milan gi oiba akhoi gi lo namadi rena sin chawkhat na bu ta akhoi na institute ama atum matamda akhoi hanghanba adagi loan mek adagi akhoi gi loina silon masi akhoi chawkhat na honaba aduga hojik je akhoi na loan gi chawkhat na bu da akhoi na classic language akhoi athum matamda pangthokna ba honaba adagi akhoi gi iramdam sida leiriba mapanda leiriba khuding muche akhoi gi loan mek ye asibu chawkhat na ba kan honaminaba masida miyamna su akhoi mateng pangbiu haibasi thamjaragai saisum tensin jari